Balik lagi sama Putra Gervita. Kali ini kita bakalan lanjutin lagi Pocong Hunter. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Itu gratis tadi. Oke, mari kita main. Tas kita isi apa doang? Radio doang guys. Kita ke toko. Nama tokonya aja Kuntis guys, sama. Toko online Kuntis. Ini namanya aja mirip guys. Kuntis ya. Kok Kuntis kita beli. Nah, sekarang kamehameha ini. Nah, udah kita main level boss. Hutan level boss. Setiap itu gratis. Ada salahnya kan kalian. Juga jangan lupa tebusin sampai 1000 like biar aku semangat lagi buat konten. Hehe. Gara-gara adik Dika malah bilang kok tit. Sorry. Aku tadi kan gitu. Kalau dia marah lagi. Sorry guys, aku juga ikut basah kotor tadi guys. Ini pantas. Kontak. Siapa yang gregetan? Coba komen. Finish. Dan ini siapa ya? Kita mainnya levelnya amat cuca. Tameng KW. Beli tameng KW dulu guys. Siapa yang bisa ini guys, siapa yang bisa level 10 ini? Aku aja nggak bisa guys. Aduh, lempar tulang guys. Ya udah mati duluan. Hati-hati, aduh. Hati-hati kita ditipu guys. Tameng KW. Kita pakai tameng ya. Aduh. Loncat sendiri guys. Emang hati-hati ada motor sini guys. Hati-hati nanti ada motor guys. Motor. Tidak motor guys. Ada si tidak motor ya. Bener-bener sih mal. Aduh, patah lagi. Untung aja nggak kena. Aduh.
Nggak pentong nih. Kamehameha. Aduh. Tapi jangan sekali-sekali kalian masuk situ ya. Kalian di prank. Kalian sih mending loncat saja. Hampir musuh. Aduh, ambil. Gagal ya guys ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita lanjut Dekat. Kita aduh. Ini ya. Aduh. Teleport nih. Jadinya apa? Aduh. Untung aja kita ini ya guys ya. Kontennya siapa? Ada. Udah guys, kami menyerah aja guys. Aduh, sahabat guys. Ini ada XX kacamata laser lagi. Aduh, jangan pedulikan apa yang terjadi. Aduh, Cari XX. Kelihatan XX com itu video orang-orang yang harus coba cari P. Aduh, hampir guys. Ini aja. Injak. Cari Mas Breo di sana ya. Jangan woi. Mas Breo itu Lagi bikin konten loh. Lagi bikin konten nih. Ya, jadi ada YouTuber yang bilang, kalian coba cari P. Aduh, kamu Orang bilang, woi. Astaga. Malah cari film tit. Ini malah cari film bokep ya guys. Tit. Video ini jangan tonton ya. Kalau bisa skip aja. Kalau kalian mau, aduh. Naik motor. Aduh, sampai sekali naik motor ini. Makan kaku. Aduh. Aku goyang dulu sebelum sampai finish. Kita goyang dulu. Goyang. Dan segini aja video kita. Maaf tadi aku lupa kesini suaraku, dan jangan lupa like dan subscribe. Ini nih suster gesotnya aja udah di samping bilang like push. Dan bye bye.